ព្រះរហន្តលោកគង់នៅក្នុងទីណាក៏ដោយទីនោះទៀបមិនរៀបស្មើមិនស្អាតមិនល្អជាទីព្រៃនឹងហើយប៉ុន្តែទីនោះគឺជាទីកន្លែងយ៉ាងមានសេចក្តីសុខរបស់ព្រះរហន្តសម្បីទីនោះមិនស្អាតមិនល្អនៅក្នុងព្រៃក៏ដោយចុះ ក៏ជាទីកន្លែងដែលប្រកបដោយសេចក្តីសុខសម្រាប់ព្រះរហន្តនឹងទៀតគណៈចង់និយាយថាសេចក្តីសុខវាមិនមែនឋិតនៅលើទីកន្លែងគឺឋិតនៅលើចិត្តដែលបុគ្គលបានអប់រំបានសន្សំបានចម្រើនហើយនឹងគឺថាទៅនៅទីណាក៏បានសេចក្តីសុខដែរហ្នឹងហើយឲ្យតែកម្ចាត់បង់ នៅទោសៈនឹងបានរឿយរឿយហើយពុទ្ធបរិស័ទយើងអញ្ជើញទៅនៅទីណាក៏សុខដែរអញ្ចឹងណាទៀតឲ្យតែយើងកម្ចាត់បងទោសៈគឺសេចក្តីទោមនៈខឹងក្រោធអអន់តូចិត្តនឹងបានរឿយរឿយហើយគឺថាទោះរស់នៅទីណាក៏មានសេចក្តីសុខដែរហើយចង់ មានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនក៏បានមិនច្រើនទេក៏រស់បានមិនទោមនោះមិនអអន់តូចចិត្តនឹងអ្វីដែលខ្លួនមានតិចមិនស្មើគេអីទេគឺថាយ៉ាងណាក៏រស់បានដែរឃើញទេនឹងហើយដែលយើងកម្ចាត់បងនៅមេត្តោះនឹងបានហើយណានឹងហើយកម្ចាត់បងនៅមេត្តោះមេត្តឹះក្នុងចិត្តបានហើយនឹងគឺថា ជាសុខតែម្ដងយើងមើលជីវិតរបស់ព្រះអនាគាមិបុគ្គលហ្នឹងហើយព្រះអនាគាមិបុគ្គលជាបុគ្គលដែលកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីខឹងក្រោធបដិឃៈសង្យោជនៈហ្នឹងគឺថាដាច់ស្លាស់អស់ហើយអញ្ចឹងជីវិតលោកគឺរស់នៅក្នុងទីណាក៏បាន មានទ្រព្យក៏បានអត់មានទ្រព្យក៏បានមិនជាបញ្ហាអីនឹងជីវិតលោកទេរស់នៅបែបណាក៏សុខដែរនឹងយើងមិនអាចទៅធ្វើអីដូចជាព្រះអនាគាបានទេគាត់តែយើងស្ដាប់ទៅស្ដាប់ទៅគឺថាជ្រះថ្លាទៅនឹងជីវិតរបស់លោកណាជីវិតរបស់បុគ្គលអ្នកដែលមិនមាននៅសេចក្តីក្រោធសោះណោះ រស់នៅជាសុខប៉ុណ្ណាទៅដែលយើងកើតទុកសុខចិត្តរាល់ថ្ងៃនេះវាមិនមែនមកពីអ្នកដទៃទេណាយើងត្រូវដឹងថាគឺមកអំពីខ្លួនឯងហ្នឹងហើយយើងត្រូវជ្រាបអញ្ចឹងគឺមកអំពីខ្លួនឯងហ្នឹងពីអ្នកដទៃវាគ្រាន់តែជាអារម្មណ៍ទេតាហ្នឹងហើយគេញញឹមដាក់គេធ្វើមុខកំមៅដាក់គេ និយាយអីហើយហ្នឹងគឺនិយាយហើយចប់ចប់ហើយប៉ុន្តែគេសំខាន់វាចងចាំក្នុងចិត្តយើងដែលយើងបានអប់រំចិត្តនេះហ្នឹងហើយអារម្មណ៍ខាងក្រៅតែមកផ្លែតក៏វាក៏ឡងទៅហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេធ្វើអីដាក់យើងហើយយើងយកមកត្រេះរិះយកមកពិចារណាយកមកស្អប់យកមកស្រឡាញ់យកមកស្អីស្អីហ្នឹងឃើញណាអារម្មណ៍ខាងក្រៅគឺតែមកផ្លែតទេអញ្ចឹងបញ្ហាខាងក្រៅ វាមិនមែនជាហេតុធ្វើឲ្យព្រះអរហន្តព្រះអនាគានឹងមានសេចក្តីទុកបានទេព្រោះអ្វីព្រោះបញ្ហាខាងក្រៅគឺមិនអាចចូលនៅក្នុងចិត្តរបស់លោកធ្វើឲ្យលោកជាពាក់ជាពិនសៅមកបានហ្នឹងហើយបញ្ហាខាងក្រៅទៀតព្រោះលោកអត់មានគ្រឿងស្រូបអបញ្ហាខាងក្រៅមកក្នុងអត់មានឆក់បញ្ហាខាងក្រៅពាក្យសម្ដីខាងក្រៅរូបភាពខាងក្រៅ ឆក់ចូលមកក្នុងជីវិតរបស់លោកឆក់ចូលក្នុងចិត្តធ្វើឲ្យអំពលទេអញ្ចឹងព្រះអង្គសម្ដែងអំពីការចាប់ស្មើដោយទោសៈមិនមានណាហ្នឹងហើយទោសៈគឺពូកែចាប់ពូកែស្រោពូកែឆក់ទេហ្នឹងហើយពាក្យសម្ដីកាយវិការអារម្មណ៍តូចធំល្អមិនល្អអីហ្នឹងគឺថាទោសៈហ្នឹង ភាគច្រើនគឺនៅក្នុងអនិច្ចធារម្មណ៍គឺអារម្មណ៍មិនល្អហ្នឹងគឺទោសៈវាចាប់យកទាំងចាប់យកហ្នឹងហើយយកមកដើម្បីទាស់
dược một đồng bay bị bạ chật tù xã vì vì tôi chạp à ram na đây mình là o giờ một đồng bay to đồng bay bị bạ hay nè tôi chỉ nói tù xã nâng về mình chỉ mất là o sầm rạp dơ nghe cứ vì che tài tài chạp à vây đây chỉ rừng khoác hạt rồi bọn nhẹ tay nó mà thôi ở dương on chật đó để chạp nơi chấm nói khoác hạt rồi bọc kê nâng anh vậy đây là o tu sạ mình dọc một chị bọt bị cha rồi na rứa coi thả chị bạch ca ấy sầm ram chị vật đây nâng anh dọc tại sầm ram nâng anh dọc tại kêu small kêu kêu soi nâng anh dọc màu nâng anh tu sạ với đa tu tại tiệc kê khơi kê nâng vì anh mình sầm lăng khơi nhà cả lại là o ấy nàng ngày cứ sầm lăng khơi ta đọc bao smart rồi cũng chẳng á nàng ngày khi nhầm lược ụ tì ho đôi chỉ sạt rồi chẳng ạ nàng sạt rồi để trôi từ tiệc kê nàng hà từ một tiệc nàng vì mình sầm đau từ ro ca cả ôpê vì sầm đau từ ro kêu sỏi rồi nàng tiền vì hai thứ sầm đau từ rồi kêu chạp chạp soi ấy chẳng thấy vì từ rồi cái lạnh nằng nằng ấy cái lạnh là o là o mà cố rồi mình hai từ té nằng ấy cứ rồi nằng vì hai từ rồi cái lạnh smoke rồi nằng nằng ấy đôi khi này thì môi mình nu đôi chả nằng cứ tha chạp đai score kê score ấy cứ tha chạp vô chấm nồi na đai chi chấm nồi khoác hạt ở đây bảo kế chấm nói to rứ có cầm ho rứ có xịt đầy sao mong là bảo kế mau chi ạt làm hay riêng ai đây mình khăn chẳng xịt đầy cào nắng vi từ tam ạt làm cào ná bao vi từ chập chấm nói na đây mình là o hái vi trai có thể khăn đang ngay bao dương chập vô chấm nói đây là o lõ vi miền ai trai khăn cào được bề sợi đầy bột đại bi a khét tập ở đây vì này pram yang bi bộc cul khla phu ca y cam là o nương ấy vậy chơi cam là o mình nấu cam mình là o ấy chẳng thử ai dưng vô chấm nói ca y cam là o vậy chơi cam là o nâng tới mọi chi ở làm nô nè khla bịa sầm đây là o tái đó là tùng vớ ở là o nè khla nương ấy tùng vớ là o tại sầm đây mình sơ bị rồi dưng vô à cả lấy đây là o nâng một vị cha đã tới dưng có o nơi chấm nói to ăn miên trai từ to nâng kê tiệt tệ thế này chẳng bột bò để sát đài miên trọc ở đây chê tệ to kê tơ kê thua ai chấm bay chật luôn ai nâng mù là hết tù xã nâng bia từ rơ à small group nâng chia chấm này nâng này tù xã đó cứ để chạp ở chấm nói khoác hạt rồi bảo kê nâng này mình prom vô rồi bỏ là o nâng mơ chi chậm nay thế à vậy để kia là o nâng mình prom vô tục đặt nông chết thế nâng từ vô chậm nay à cọ một thôi chi à ram ấy mình nuôi dưỡng được khoa ấy nè khá có miền chậm nay là o có cô nâng ngày ta mình prom vô à cái này là o phần này là o nâng thế từ vô tập phần này à cọ nâng ai một thôi chi à ram nằm bay từ to từ tư hay là hốt đào từ chân này chân này đi từ sập bơm ấy chẳng thế nữa là ngày nắng cứ thả mọc ẩm pi tô xạ nắng vì châu trận chẳng hay bà thả bọc quân ao tô xạ gì đây cào nắng chìa thom hay á nó nông chỉ vật nên che khơi kia là o thế che khơi kia trai che khơi kia và sao đông ở đàm ấy thế khơi là cái kho khơi là cái to nâng ngày khơi ra cái mình xong là hốt nâng xong tật luôn ai lọ tật luôn ai tô xã nâng viên chẳng nâng ngày chẳng ban thà rương tật o này bột bò để sạch dương trai bị chà nà tiền dương riêng cầm chặt bằng lẹ bằng rơi rơi tơ tam để dẹ này ca sẽ mà tiền sân ở đây nâng ngày ca sân rùm vi chà bỏ dưỡng á nâng ấy sừng rùm cài sừng rùm vị cha được bao nhiêu ngò rò thằng ngày nè chỉ bị xe chỉ vật rồi nơi khả năng chấm nôm chấm nào mà nu
mật phe bong pon cu con ấy tặng ăn nó về treo miên rương nè đi là o nè nó mình là o chẳng ai bàn tay và dương sừng ruộng bia cha rồi bỏ dương bán á sừng ruộng bia cha dương cứ thả dương à mình sau chi nè dây tô nè rồi bỏ kê bộ bài ấy dạng nào dạng này thế dương riêng nè nị dây bịa lõ lõ nâng ấy vậy đây chỉ chụp nói khoác hạt bọn này đặt tay nâng dương công nị dây ai tay chìa tô ai kì sọp ai kì bơm ấy dương á bên nị dây con nị dây tới bên tay nị dây đòi mê ta chất dương mơ ca về lia trầm trâu dây chịu tì ho ấy tịnh tui bên tay cũng ai về bạc bò đào kết tử vô kê chứ mô rồi bọc kê hết tiền nâng ấy anh nâng ấy đây thà dương cầm chặt bằng nửa tu sát đòi mình lại sơn cứ miền ca rẽ xa được không sơn pram mình có họ mình nhung nhung ấy chẳng hết á nâng ấy rẽ xa cả mà bọt đọp từ tiệt đó cứ mình có họ mình nhung nhung mình ấy nâng cứ thà thưa ai chỉ vật luôn ai nâng sọc sở bài bộ dương phát đo xịt đây sọc ai nhận được tẩy nhiệt nhôm prom phát đo xịt đây sọc ai từ kê thế xịt đây sọc là dương phát đo ai từ kê mình chạm bài to là dương miền lôi miền cạn miền bà chạy buồn đà chạy co chạy mông chạy cái tên chạy bài tam tế hết nè dương ẩn miền sơ mạt đập hiệp nắng về con thầy dương cầm chặt bằng sự đầy crowd từ lưu mà nụ cục khá dương mình xùm lạp dương mình tự biết biên tra xùm bạc kê dương mình tự biết khó khăn ông cam bộ bị của họ phật tật sở vấn ngày chia bị xe dương miền mê ta chạy từ lưu kê nắng phần nâng cự bà nè dương miền chật nâng thế thầm ngay miền chật nâng đầm bay bọc côn sự đầy sóc ai từ kê đại rưu tê nâng ngay dương công ai chỉ làm tha sự đầy sóc bọc côn ai từ kê nâng vừa to là tha dương miền ai ai chỉ rồi bỏ thần nọp đai ai chân tơ mình nè xồm bay thì chật rồi bỏ dương này dương mình biệt biên kê dương miền sân dương rẻ xa sự đầy là o côn ở thô to là khuôn nâng có chú mô thá bọc côn sự đầy sóc ai từ kê đại dương bà con sẽ đấy sọc ao vậy là ngày dương mình thì dây biệt biên mình nhôn nhôn mình chê bật tay ấy nắng đó anh nắng cứ tha dương bà con sẽ đấy sọc à hay ta cao nay dương bà con sẽ đấy sọc nâng dương mình biệt biên kế không chật dương sọc rồi cột tục nếu bề na đại dương bà con nếu sẽ đấy sọc nếu bơ lọ mình biệt biên kế nâng ta dương miền sẽ đấy tục thế ở thế chất rồi bao dương ăn miên sẽ đầy tốc ở hoa cả hai tế mê ta chất nâng cư thả cơ rô bần đọp rõ bật bằng ao chất nâng sọc sử dụng tôi tự bình bà sân chỉ dương khăn ngày lệch khăn ngày cắt đau của hoa cả hai á à tự kê có kê khắc đau của ba đời xa dương à dương khá luôn ấy nâng có khắc đau để rồi bị cái thả cơ rô bái môn nâng phát tu đó nè đợt tây cột thân nạn nó vì một bay khôn anh tây sần rồi có nè nhìn nhau lư cho ba thế à, một nắng đôi chia kèn bản tây nè nhìn nhau nơi lư cho ba thế một nơi miền nè cái kho là châu là chẳng tới có vì riêng kèng bản tích tiền nâng này và đây là bản to từ tiệt nè to từ tiệt tệ tông nâng riêng cầm chặt bằng nơi dịch đầy crowd pro và thôi chuẩn đi mình ai oh dịch đầy crowd ba này sự đầy crowd viên nâu bị bố ở toàn bàn lẹ bóng đáy ở đây mẹ nà mùi tê vận tái dương ái đăng thà miên sự đầy crowd hai dương ái ọp rùm nế dương ái ọp rùm khăn nông ca đầy miên sự đầy crowd đăng hai dương ái ọp rùm ta mà được dạ bởi thô bàn nế vì ái ọp bàn nế nhưng nhóm nhẹ này dây nó còn nơi miền sẽ đầy cào đài Phật bò thì sao nhẹ sẽ đạp nâng miền này nó sẽ đầy cào đài nơi nơi tầng ọc như nâng bánh tế
bà dương miên về thố dương cắt bàn thoi bàn khla nâng ấy đồ dương thở rộp bệt chẳng à xua mới bệt đã đem chè chư bà dương rồi vô thắng nhầm thở rộp bệt tại đó xua bệt bệt ná có thọp chư chẳng nhầm mình ai bệt nâng chìa bà lên rộp bệt nâng chư đà dưới ở miên khoa lên chẳng hề nâng ấy cứ bệt có chè chư bẩn thái quạt miên tháng năm đầm bấy cầm ai chư mà đo mà ca là chẳng đài thế nế bẩn thái quạt chư đài giang nam mình nhớ nhận nhiều bột bò thì sạt thằng lai nè rồi mai ní bột bò thì sạt nhưng từ đó nền đá của chư nền đá của chè khăn này bẩn thái dân ai prà kê cầm ai khăn cào bản đòi xa té dương miên thua nó ngại bàn kết bàn bà chà rà mình chê tại khăn bà đây bà đà chà rà bê tế nà mà nụ đà khăn rô riêl chà rà ăn tôi chất chà rà à rương năng viêm tao khăn kraut ấy phong của tao chỉ khăn kraut và tao chỉ xây xây mà nụ nô chặt chì mà nụ đà ăn miên thua to là sao hai miên ấy ập rung miên ấy tu miên tế miên thua miên ai tế cứ mà nụ nô miền tây sẽ đầy cào đặc nông khuôn này nè chẳng được nông phổ sốt chi bản to từ tiết đến to từ tiết sốt chi bản to một thà để thả sốt rồi có thả rốt từ sốt rò nông thó dựng an rốt rẻ thả rột nâng cư rột tê nâng anh rột tê nâng anh rẻ thả sốt nế tê và đá tu su bệ thả miên được phía thả à với chìa cường bạc cót rồi bỏ rột tì mũi đến à với chìa cường bạc cót rồi bỏ rột tì bí su thả à với chìa cường bạc cót rồi bỏ lớn tì bấy su thả à với chìa cường bạc cót rồi bỏ đán tỷ bốn xu thả vây chỉ cái rương bạc cót rồi bỏ sức trầy bệnh đồng minh đồng phía bảo ông trông trang xâm đánh chlai tọp thả tông chỉ cái rương bạc cót rồi bỏ rốt tông tông chây tông ấy đã rốt cái miền tông á xong ai nó không có thả nẹ nà chỉ rốt ở những cái miền tông chỉ sẽ tông rồi bà phải chia để đi chợ rốt bà phải chia và chăm nó cô na những cái khơi là tung những cái thằng tung là tung rồi bà bà tê ni bà tê nô ấy chẳng tao hay rốt nó miền tung này thì miền tung là ngày rồi tê dương pi bồ rán rồi tê sợi lây rồi tê cô dương nó có miền chẳng này nhóm nơi tôi khơi cha cha còn bò rồi tê còn miền này chẳng tù vì hái chọn sợi điên tốt tông thì miền rộm dô miền ấy chẳng thở nào dần tô nâng nâng này đã bị mộc nâng nâng chỉ cái rừng bọc cót rồi bỏ rốt nâng này tê và đa su xùm nô nâng mình chỉ miền này ấy bà ma này thế nâng này hơi su thà với chỉ cái rừng bọc cót rồi bỏ lường bằng trông ta xùm đánh thập sáng chỉ cái rừng bọc cót rồi bỏ lường xùm nô su thà với chỉ cường bạc cốt là bọt đàn và ông trông tra thả bà đà rì chia chỉ cường bạc cốt là bọt đàn là bọt bạc tế nâng đàn bạc tế nâng tế bà đá xua thả với chỉ cường bạc cốt là bọt mà nụ sợi và ông trông tra xâm đánh thả phô sá đa chỉ cường bạc cốt là bọt sợi cứ xoa mây nâng anh chỉ cường bạc cốt nâng ngay nâng nữ khả năng đã thả sâu nâng mình miền chỉ ca ạ thị bài ấy về anh chẳng ai tê rồi chẳng nói nâng mình đôi thả mình sơ chìa miền cách bạc đi bạc rưu gò thả nè ở đây thì dương trai sắc xa ấy bà mán ấy ná tịch tuột bà nâng đai dương chết đăng khlạc khlạc bà nâng đai mình ọt đấy còn thả mình chỉ chưa được chưa đâu ấy tê bồ tê bà đà khlạc cho mọ xua mình ban đôi thả chưa đâu từ lông từ lê ấy tê tiền nâng xu rương sân công thôi mà đá chăng tớ nâng
đôi tập mình dương chăng nè khẩm bên nhiệt nhóm bột bò để sạc lắc chăng ấy lắc khẩm bên xù thô lõ lõ nè lắc chồn mỏ cứ tham mình bàn sạc xù thô ấy thế xù ấy này này ăn phải giao cho miền chăng này cái miền chăng đang mình nuôi thằng tê và đàn sao một bạn để sai mọi chăng á và sau chi bàn to đấy bàn miền này là o miền này là o tê vật á xua thả khăn lục ní ở quấy chìa trọp đô bà xa rồi bỏ bỏ rò nâng lỗ cái nhé khăn lục ní ở quấy chìa trọp đô lỗ rồi bỏ bỏ rò nâng hời tê vật á bàn xua tiệt thả ở quấy đề kê thần xong lỗ hới tài nôm xì đầy sốc một ảo ở quấy đề kê thần xong lỗ hới tài nôm xì đầy sốc một ảo à vây đẻ miên rục ngang bị xa lư lục chiên rục tiền lai bận đất tiền lai bồ thả nẹ rục nâu bạp na chmô tha chỉ nẹ rục nâu bỏ xa bòm phọt ní cư tê và đá xa xu dùm nu nâng dùm bố bà đê xa má xa mốt bò rô mạc rú nây dương nhiệt nhôm bột bò đi sát sạp sa thâm mây đến tê và đa xua tha khăn ông lục ní à vây chìa trọp đo bà xa rộp bọc bò rò nhận nhau khai mớ ta vây tới chìa trọp đo bà xa rộp bọc bò rò nâng nhận nhau nà à khai bàn đấy thlọp an bà sốt nâng thlọp bàn sạp nâng khăn ông à lạ và cả sốt ấy cứ chạm bàn này đây này cứ miền này đôi nước khăn ông à là và cả sầu đá nước khăn ông vật tạ sầu nó cứ miền này sẽ điên khăn này tiền mới mới nhận nhiều một bò để sạt na chải bàn nọ à vậy chỉ trộp đo bờ xa rồi bỏ bỏ rọc nông lục đi là ngay ta bị chà ra na vận tịnh mới nhận yếu ta quay tới chỉ trọp đo bờ xa được bỏ bờ đọc nông lục đi miền trái nó tiền ta miệt prạ lôi cạ tra sầm bát lôi lan te vị la à, đây bờ buồn côn trái rứ cò chỉ vô sạ ấy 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 nâng chỉ trọp đo bờ xa rứ nâng nâng ta quay tới chỉ trọp đo bờ xa rồi bỏ bờ đọc miền này chải mùi hái cứ bồn nè ngay bồn chỉ trộp đập vào sao đập vào bờ rạ sa thu chấm lại nâng cột trâu vận tài ắt toàn trâu nước khăn ông bột đi cà để bảo ăn trồng tra thầm tài tê bà chẳng nhiệt nhôm sa rồi nực chải bận tịnh mớ thà à vậy tới nó đại chỉ trộp đập vào sao đập vào bờ rạ khăn ông lục ní nâng bỏ ra nông tin đi tiền sạch trầy phong á lục bồ thạp bỏ ra nâng cứ tu tâu đó sạch trầy phong đài nâng nâng ngay miền bột bò đi sạch dương chlai khlai chlai thạp bôn nhận nhôm khlai chlai thá sẽ đây mình bảo mát chỉ trộp nâng ngay hay mùi tiết chlai thá ban ca chìa mà nụ bà sạch thu ai nhôm mà nẹt tiết có chải thái sạch thi chỉ trộp và là ngày miền này là o tầng o khnì đang bàn cà chìm mà nu chỉ trộp hai và chỉ trộp mùi hơi là ngày nắng còn là cà chìm mà nu chỉ trộp mùi hai phần tái sầm nu để xua thả chỉ trộp hai chỉ trộp đo bỏ xa từ tiệt là ngày nhiệt nhôm lời thả miền bành nhà Phật bò đi sát khá chạy thả bánh nhá khá tiết chạy thả bò rõ để miền sân bà xa thụ là ngay chẳng nhóm cả đa nhóm bà miền ca sau xa đa nhóm Phật bò đi sát đây mình bàn pra bản đa nhóm Facebook tam bất này chế đăng thô miền tràn á sọc mai dương á là ngay miền tràn để gọt mình miền đôi thả chế pra vận đài nâng là hai có ọt sâu bàn châu ruộng nâng nâng nẹ đài pra vận đài Facebook mình tự dụ chôn
mày mày rư gọi thả chà chà môi chùm nuôn tố chân tới gọi chè prà ấy là chè prà vì miền tịch tui bê nâng ngài vì miền tịch tui bê hay đó tờ dù bị chôn nhớ gọi chè đái bánh tay còn sợ chè thổ còn sợ bàn riêng thổ nó nâng sợ chô chật thổ ấy tê nè. Đôi chị lưu dây lục ta tam chuẩn được bắt lạc quận miền tử miền tu được xa Facebook ấy nà Pras ấy nà ở tế quận miền tử vật sự mùi lưu dây lạc quận là quận bạc vật sự nâng rồi chào ấy bạc phong nâng quận mình chê tặng mùl bó rô bó sở rây vật sự ấy phong nâng hay mà Pras tu được xa smartphone ấy đều Pras dặn mấy quận mình chê sọc sở đai tiện sọc sở đai lưu dây lục ta lục ở cha cả nạ cam mà ca lạc quận chê đăng chả nắp bằng tay quận ở chế pra nâng chẳng tới gọt đã bật thua lên bật thua tam vật trụ ấy chẳng tới nâng anh hay đòi thật này chế pra phía tách để chôn chật thổ nâng anh ấy bởi dương pra Facebook nóng về pra thầm bè chia bởi giáo vô mà riêng thua sạp thua chôn mơ ca sai bật thua nâng lọ bởi ta bởi thà pra bản đai nâng về con thì thà bàn mơ rước ọt bởi giao chẳng ní hả nô rụp ní rụp nô nâng ngày lại khẩm mân và nâng tư chứ không ca ấy thế không bởi giao vậy thế và còn là căn tu được sắp đâm bay đôi thà chà tư khnê tử vinh tử mò và nâng tư nâng ngày khẩm mân lên sao ấy ấy và nâng tư vì không miên đây ấy thế ọt chê pra của bàn đây bàn tay vừa thà chê pra hay pra ở miên bởi giao riêng thua sạp thua bộ ấy sắp ngay miền vật song miền bột bò thì sát đài lục chè đăng vật thua sạp vật thua nâng à nâng à hay lục ách sai vật thua bàn á chả á điện vật song sắp ngay miền chả án on tam bọt nâu krong phnom penh nâu siêm riêp nâu bát đồng bong nâu khăn ông vật tê krao vật tê bà riêng vật thua đôi vật song nâu vật nicro the one cô lật tưng ấy nâng lai và thua ra hốt đến lai ra hốt khơi dân bản đà nâng cứ thả cơ bản đọc lơ bị phục lục nâng ai đến và bột bò đi sát con miền bầm non làm bấy sắc xa sạ và thua mân lục bạ thể miền là tù sạ mùi xa sạ mò tới cứ ta sạ đạp bà này nâng ai dân bản nhầm thả bột bò đi sát mùi dùm nuôn nâng con chê thua chả vấn tác con chê prà nâng ai nâng ở chế pra bản đà anh sẵn cùng tùm nợp nâng ấy dân mình vô tùm nợp ấy tùm nát ấy dân vô mô riêng thua đó nâng ấy bản thân mình ấy thế phẩm màn có bản đăng tử nâng ấy nhịt nhôm bột bò đi sát chá lai bàn nhàng mạch hai tế nâng ấy xa thu miền bột bò đi sát khá chá lai thả sân khá chá lai thả ca cao chim mà nô khla khla tha sát thi bong ba sát ca ngày và nà ra chlai tha sát thi chỉ trọp đo bà sa ra bà bò ra bà nhân này em miền bột bò thì sát khla tha sang phnu bà nâng gọt trâu đá miền này đá bà sang phnu đòi sát thi đằng ấy bà nhân này chấn nhận nhóm chăm sát đạp chăm lai rồi bỏ bà đề sà mà sàm bột này dưỡng á ná nên mình chụp lại khi nhóm mới còn thay chụp lại miền được nóng đầy là bọc nhóm cứ nhóm an bị đỏ nè nhóm cho chất an xịp hư bật rai bị đỏ chia sự lập xịp hư đem đỏ miền ai phết miền ai mơ đấy bằng tay ở sau cho chất mơ đấy đời xa tệ mơ nóng nắng về phía chân bị chàng phần nề chứ mơ nóng tu vừa xa bởi đưa có ai phết ấy nó có mơ đấy vì chi phót đấy mơ khlạc là phê khlạc ăn miền nóng tu ta mơ khlạc ai phết mơ ấy chẳng thơ vấn đề tao chán khi châu chất mơ cả đa sự phê chẳng ạ nâng ngày mơ sự phê bệnh đọ chìa cả đa chẳng ạ ngày nào mỗi rong nâng lõ mơ chẳng thấy bởi thả dương ọt tự bạc mơ ấy xe ba này hay bởi mơ khlạc ai phết em xuống bàn an bày đợi nó từ mưa rụt thọt để nào chỉ có ý được bình tử về là thà an xếp hầu không ai phê đứng an huyền ban ở ma đây
anh thành tích tới từ mơ rụt tho từ mơ Facebook từ mơ ai ai chẳng tại phải vừa mơ không copy chẳng cứ dương ở ai bạc tầm bộ ai xây bàn bị thô để cứ miên để thô để bạc bàn chẳng bàn để cho chất án chia copy và trai bị đọ chia sếp hơi chia copy chẳng tại mà đo nâng ấy chẳng chậm lại ấy nhá nhiệt nhôm bột bò để sạt và